teenima, aga nii tore, et sa olid meiega. Aga nüüd on siis käes sõnajagamise aeg ja täna meie kestel Kaarel Väljamäe, kes on ühtlasi allikakoguduse pastor, aga alati tuleb ago, on ju, kui me öelda, kui ka Jumal ütleb agas, siis mõtleme, mis nüüd tuleb. Aga sa, kui sind iseloomustada natukene, siis ma avastasin seda, et sul on üks väga selline huvitav osa antud ja nimelt sa oled sõnasepp ka. Ja selles mõttes väga, võib-olla nüüd mõni mõtleb, et nüüd läheb üle vindi, aga selles mõttes väga sarnane Jumalale, et Jumal on ka sõnasepp. Ta on sepistanud ühe sõna meile ja annud selle, mida lugeda, nii et see on ka üks väga huvitav viis saada Jumala sarnaseks, aga igal juhul tere tulemast jagama seda sõna, mida Jumal on sulle rääkinud ja ole hea, tere tulemast. Vau. Wow. Ma püüan olla tagasihoidlikum, kui oli see tutvustus. Aga suhteliselt hea meel on siin olla. Ma suhteliselt sellepärast alati natukene ärev ka. Kui ma siin viimati käisin, siis see ruum oli teistmoodi, oli kuhu peitu pugeda, aga mulle meeldib, et ma täna ei pea peitu pugema. Allika kogudusest jaa, vanasti baptisti kogudustes ja meil on baptisti kogudus nime poolest. Oli see tervitati, nii et ma annan teile tervitused edasi. Ja viin kaasa ka, kui antakse. Ma, kuna Kristjan natuke juba tutvustas mind, siis ma mõtlesin, et see on nagu huvitav selline topograafiline anomaalia tegelikult. Ehk siis, et Kristjan on pastoriks koos sellega Viimsis ja ma elan siit 40 minuti kaugusel, jalutades muuses, mitte autoga minnes. Ma elan Meriväljal, nii et selles mõttes on huvitav ja tema ja ma teenin allikakogudus on Kristiine linnaosas, kus siis kalamed elavad. Ja me oma vahel ükskord tegelikult natukene mina vähemalt aasisin, et teeme nagu aegalt mingi väikse vahetuse või et noh, kuidagi lihtsam. Aga ei, ma arvan, et me oleme mõlemad õiges kohas vähemalt praegu ja seda õiges kohas olemise tunnet teie puhul on siin nagu ma julgen seda kinnitada. Väga inspireerivad on inimeste tunnistused ja lood. Ma väga kirjutaks alla sellele, et usk on väike, aga julgustada samas, et see usu suurus ei loe, vaid usu suund ja objekt. Mul on endal olnud lugusid, kus ma uskmatu inimene ütleb, et tuleb oma palve sooviga. Ja siis on nagu nii selline, et kui pikalt ma nüüd palvet on uskmatuga, et see on nagu harjumuspäratu ja tema jaoks ja mul on natuke kohmetu ja siis teed hästi ruttu, teed nagu mingisugune lühikse asja. Väga paar sõna Jeesuse nimel usku pole üldse emotsionaalses mõttes. Ja ma olen näinud väga vägevaid asju, mis tulevad nagu tagasi palve vastustena. Et Jumal vaatab seda sinu väikest palvet ja arvestab sellega. Ja see on nii hea uudis, eriti kui sa oled introvert. Sest noh, vaatan Kalamägi eriti ei ole minu meelest. Ja noh, siis ma peaks ka kuidagi panema nagu vägevamalt, aga no, ei ole seda asja, aga Jumal arvestab sellega, et ma ei ole selline. Hea on olnud siin ülistada ka teiega koos ja ma mõtlesin, et viimane kord, kui ma tegin häält niimoodi, et tunneb, et äkki läheb ära, on siis, kui ma ülistasin Eesti-Belgia mängu ajal. Ja ma mõtlen seda tõsiselt, et ülistasin, sest minu jaoks ikkagi see mäng algab sellega, et ta pühendatakse Jumalale, sest meil on hümnis öeldud, et su üle Jumal valvaku. Ja kui see koht on, siis mina panen käesüdamele ja mina toon selle asja Jumala kätte. Rohkem kui jalgpalli. Ja võt, aga miks ma räägin sellest jalgpalli mängust on see, et me saame tappa selle mängu. 2-5. Ja see ei ole häbi asi, sest vastane oli päris vahva. Aga ma tegin ühe väga toreda tähelepaneku on see, et ma nagu tõesti väga elasin kaasa. Nii et mu poeg läks teisel poolel nagu minu kõrvalt ära, sest vist oli natuke piinlik. Ja ma annan andeks, sest on teismeline. Ja mul oli selline kogemus, et kui sa elad täiega kaasa, kui sa karjud täiega kaasa, siis kaotus ei ole nii valus. Sellepärast, et sa toetasid, sa olid seal, sa andsid oma parima ja sul ei ole, nagu, mis, noh, läks nii, aga mul oli nii hea olla. Ja ma mõtlesin, et võibolla see kandub üle ka natuke sellisesse vaimuliku ellu teine kord.
meil on nagu kohti, kus me saame tappa. No, on mingisugused sellised no, rasked hetked elus. Tegelikult ma sain lüüa ju siin. Aga kui su süda karjub kaasa Jumala poole, siis tegelikult see nii valus ei ole. Et ma otsin, et äkki see on oluline asi teile rääkida täna. No võt nii. Ja, mis ma veel siis teile pajatan. Mult küsiti jutluse pealkiri alguses. Ja siis ma ütlesin, praegu siin ei ütle, mis see pealkiri on. Arvole ütlesin. Tema teab. Aga üks asi, mida me kogeme Jumalat kiites, on see, et nagu puhtam tunne on. Nagu süda saab puhtaks või sa koged seda puhtust, mille Jumal sulle juba annud on. Sa saad selle reaalsuse kätte. Ja minu jutluse esimene küsimus on, et kas teeme nüüd südamed uuesti mustaks? Ja tegelikult see käib väga lihtsalt. Ma ütlen näiteks lihtsalt kaks sõna. Raha. Poliitika. See ole räpane. Juba natuke kuidagi need on natuke räpasemad reaalsused. Oletame, et mul on kaks jutlust. Üks on, Kristjan ütles, et raha jutlust ei tule ja siis tegelikult on nii, et kui kutsud külalised, siis on nagu väga hea variant, et ta räägib rahast. Tal on palju mugavam seda teha. Nii et oletame, et mul on raha jutlus ja mul on poliitika jutlus. Ja korraldame hääletuse. Kuidas tundub? Pange kõik silmad kinni. Kas ma võin paluda teid? Pange kõik silmad kinni. No nii, ja nüüd tõstke käed, kes on selle poolt, et räägime rahast. Ma tänan. Nii, silmad ikka kinni. Kes on selle poolt, et räägime poliitikast? Nii, ma tänan. Võite silmad lahti teha. Teate, mul on hääletust tulemusest suva, ma räägin sellest, mis ma tahan. See on poliitika, eks ole tunne, et saite petta? On ju, petetud tunne. Tõstad kätte, ei tõsta, ikka midagi juhtunud, ikka nagu tema käes on mikrofon. Ma ei pea rohkem jutlustamagi. Point proven. Nii. Ei tegelikult, selles mõttes on tore, Viimsi on üks rikkamaid valdu ja poliitika on siin alati huvitav olnud. Ma olen Viimsi vallas elanud ja valinud ja kõike muud. Ma tahan seda öelda, et minu eesmärk ei ole täna ühe kampaaniat teha ühegi poliitilise liikumise jaoks. Ja rahast ma ei räägi. Minu pealkiri on, mille ma vahetult nüüd panin, kui mind sunniti selleks, on südame poliitika. Ma ei tea, miks see sõna poliitika tegelikult meid kuidagi nagu vahel kuidagi häirib, ärritab või noh, ütleme, et poliitika on räpane. Hea uudis on see, et Jeesus ei ole petis, ta ei tee selliseid hääletusi nagu mina. Ja ta ei ole poliitika, aga minu mõelest Jeesuse teenimine muu hulgas oli ka poliitiline. Ta oli avaliku elu tegelane, ta viis väga kindlaid põhimõtteid ellu. Me võiksime seda vaadelda kui poliitilist tegevust tegelikult. Tema jutluste taussüsteem on poliitiline. Ta arvestab oma kuulajate teadmiste ja kogemustega toonases ühiskonnas, okkupeeritud riigis. Ta teab rahva igatsust vabaduse järele. Ta teab, et nad hiljem pettuvad, sest ta ei ole tulnud vabastama neid Iisraeli Rooma võimualt. Ta tuli, et vabastada ka Rooma võimualt. See on natuke teissugune poliitika. Mulle väga see lause meeldib Rooma võimualt, sest ma olen homme Rooma. Ja ma vaatan, kui vaba see linn on. Ma pole kunagi Roomas käinud. Kas keegi on käinud Roomas? Soovitate? Väga hea, sest kui mul on hilja nagu minemata jätta, kui ütleks, ära mine sinna. Jeesus oli, noh, poliitik ei olnud, aga tal olid avalikkuses kõned. Parandage meelt, sest taevariik on lähedal. See on taevaliku elu võimalikus maa peal. Jumala riigi väärtused. Ta ütleb, et ma olen tulnud kuulutama vaestele rõõmusõnumit, kuulutama vangidele vabaks laskmist ja pimedatele nägemist, laskma vabadusse rõhutuid. Ja võt selle poliitilise programmi järgi, mida Jeesus on kehastanud, kuulutanud ja meile jätnud, tuleb meil oma eluvaatide viisid kujundada.
aga me teame, et elu on hästi kirju. Mul tundub, et meie kaasajas hästi oluline tähendamissõna, mida jälle vaadata. Väga lihtne lugu on see, kus Jeesus võrdleb Jumala riiki, et põllumees külvab nisu ja siis hingevaenlane tuleb ja paneb raiheine sinna sisse ja siis sulased vaatavad, et okei, kuulge, et nagu, kas raiume kohe selle maha. Ja siis öeldakse, et oota, las kasvavad, kui lõikus on küps, siis tegelikult lõikus ei saanud vaatab, mis selle asjaga saab. Ja ma arvan, et meil on ka tänapäeval selline, et Jumala riigiga koos kasvavad igasugused asjad ja siis tahaks nagu kuidagi sirbiga minna umbrohu kallale. Aga tundub, et see ei ole alati meie osa, vaid meie osa on külvata Jumala riigi tegusid. Ja Jumal ise vaatab. Lõpuks, mis on mis? Mingid asjad meil ei olegi nähtavad. Ja ma tean, et Veiko Võsu siin aastapäeval rääkis, et Jumala riik tuleb mitte väevõimuga, vaid vaimuväega või midagi taolist. Ma lihtsalt sõnastan sujuvalt ümber. See on nii äge, et võimuvõitlusel ei ole Jumala riigis kohta, sest vaim on võitja. Ma ei tea, kas sa tahaksid sellist poliitikat ellu viia. Vaimuväega. Jeesuse käest küsiti, et kas makse peab maksma ja me maksame makse. Kristlased peavadki makse maksma. Mis keisrile see keisril, mis jumalale see jumalale. Meil on topelt kodakondsus. Me elame Jumala riigi väärtusi välja just siin, kus me elame Viimsi vallas või Tallinnas või mujal. Aga mis jumalale see jumalale, me kanname Jumala nägu. Meie peal on Jumala nägu ja tegelikult meie elu on pühendatud Jumalale makse makstes. Ma alles nüüd jõuan sellise, see on selline taussüsteem. Me elame siin maal Jumala riigi väärtusi välja kuulutades evangeeliumi. Ja ma ei räägi väga palju poliitikast, aga üks kirjakoht, mis mulle tundus oluline meelde tuletada, on tegelikult hoopis teise Timoteuse kirjas, kus on öeldud, et tuleb aeg, mil nad ei salli tervet õpetust, vaid otsivad endile oma himude järgi õpetajaid, kes kõditavad nende kõrvu ja pööravad end eemale tõest ning pöörduvad müütide poole. Otsin, sükkene, tundub, et nüüd läheb tõsiseks asjaks ole. Ja mul on väga hea, et ma ei pea olema kutsutud siia tagasi. Jeesus oli ka niimoodi, et ühes koos jutlusta siis aeti minema, enam tagasi ei läinud. Ja ma arvan, jutlustatel peaks olema see julgus, et täna ma jutlustan niimoodi, et äkki visatakse välja. Ei, tore on noida pingesteid. Tuleb aeg, mil nad ei salli tervet õpetust. On sellised ajastu vaimud. Kui Paulus Timoteusele kirjutas, siis tõenäoliselt ta teadis, et tema teenimisest tuleb aeg, kus minnakse õigest õpetusest, tervest õpetusest kõrvale. Tema enda teenimises oli sellise, et kiriku ajalugu tunneb mitmeid episoode, kus kui minnakse nagu vasakule. Võimalus on hästi palju. Ma arvan, meie ajas on ka liikumisist tervet õpetust kui ähmastavad kuidagi. Terve, originaalis, see terve õpetus, tuleb kreeka keele tund, ma ei oska kreeka keelt, aga aegajalt vaatan. Ja terve õpetus on hügiainuses didaskaalias. Ehk siis hügieenist on jutt. Või see terve on nagu puhas, tervislik. Ehk mitte see kogu õpetuse tervik, vaid puhas evangeelium. Ma arvan, et see on oluline erisus. Evangeelium Jeesusest Kristusest. Tolles ajas, kus Timoteust ette valmistati, tõenäoliselt oli igasugused eksitusi, et kas see Jeesus ikkagi oli päriselt Jumal, kas ta on isaga võrdne, kas ta oli mingisugune, kas ta oli lihasse tulnud Jumal või mingisugune kummaline vaim olendeks ole. Esimeste sajandite teoloogia põhiteemad. Paulus ise maadles sellist asjadega, kas Jeesusest piisab, kas armust piisab. Ja kogudused kippusid käsuõpetusse minema, eks ole. Ja siis ta mitmel puhul kaitseb evangeeliumi puhast, näiteks galaatlastele. Vaimus alustasite, kas tahate lihas lõpetada. Ehk siis Jeesus plus midagi veel võrdub ebaterve õpetus. Jeesus plus midagi veel. Jeesus küll, aga ümber tuleks lõigata. Poisid, vasakule kõik. Muidu pole õige asi. Iga ajastu pakub mingisuguseid ekstraid. Teinekord need on peentes nüantsides, et kas me ikka ristisime õigesti need inimesed. Et kas meil on ristiusk või ristimise usk.
et tule , et nagu sind pole õigesti uputatud . Või siis noh , te olete Nelipühi kirikust niimoodi ka niimoodi voolanud siia , onju . Et noh , et see , et kui ikka keeltes ei räägi , siis püha vaim ei tegutse su sees . Et noh , et see on see märk , tunnusmärk . On selliseid nagu olnud , te oskate kindlasti kommenteerida , aga päris nii need asjad nagu ei käi . See on super äge , kui keeltes räägitakse , aga teist , no püha vaim tegelikult on suveräänne ja on vili , mille kaudu tegelikult me näeme , et kas inimese sees on see kristlus päris . aga noh , me läheme kusagile teinekord nagu kaldume kõrvale peateemast või noh , kõrvalteemadest saavad peamised asjad ja siis tekivad eksitused . mis täna tekitab inimestes ärevust ? Noh , midagi ei ole teha . teate , tehti see Levila lugu , ütles , et ei räägita aktuaalsetel teemadel kirikutes ja kui üldse ei puuduta , et siis tuleb vaktsineerimisest rääkida , onju . oo , nüüd lähme tülli . see on täpselt niisugune koht , kus mul oli üks vestlus hiljuti ja siis oli poolt ja vastu ja nii edasi ja siis tülli ei läinud , aga jube paha maitse oli suus pärast . teate seda tunnet , on teil olnud kuskil või noh , käid korra Facebookis ära , ei lähe tagasi enam . Aga vot need vaktsineerimise pooldajad nagu päris päästeid ei kuuluta , sellist igavest mitte , aga vahel on selline maitse , eks ole . ja aga siis see teine ja hästi nagu ohtlik äärmus on see , et ma lasen endale süstida midagi sisse ja võtan endale sellise metsalise märgi külge , sinnamaani ka minnakse . ja vot ma arvan , et see on natuke selline ohtlik asi  sellepärast , et sest see ütleb , et Jeesus küll , aga kui sa ei tohi ennast ka vaktsineerida lasta , sest muidu sa kaotad oma igavikulise sellise seisundi Jumala ees . päris nii need asjad ei käi . see on ikkagi meditsiiniline meede , mitte õndsusküsimus . nii et , sest ma mõtlen , kujuta ette , kui kiuslik peaks olema Jumal , kes vaatab nüüd , et ahah , need on need õiged ja nüüd tuleb see kuri plaan , ja vaatan , et okei , lasi vaktsineerida , opadi , läks ära , kahju . tegelikult oli tore vend , pastor oli ka , aga noh , metsalise märk on ja nüüd on nagu , et see ei ole asi , mida me saame endale nagu kogemata võtta sisse . see on selge tahteotsus , ma pööran selle Jumalale . see on nagu see , et kus sa nagu vale poole peale . miks ma seda räägin , on see , et ma olen kohanud nagu päriselt sellisel nagu hirmus või paanikas või ärevuses inimesi . et sellepärast ma mainin ära ja noh , televiisor ka või see kaamera pildistab või see filmib ja siis äkki sa vaatad praegu . nii et ole julge . nii et ja üleüldse ma arvan , et see on hea , kui me ei lase nagu nendel teemadel kuidagi ajada ennast nagu tülli , ärevusse ja nii edasi  ja ma arvan , seda aitab teha seda , kui me hoiame tervest õpetusest , puhtast evangeeliumist kinni , lihtsast lootusest Jeesuse peale , seisame selles ja kogu lugu . ärme räägi liiga palju sellest . ma nüüd rohkem ka ei räägi . aga natuke pidi . nii et selliseid asju ei ole vaja nuputada . Nad kalduvad müütide poole , ütles Paulus ja mis asi müüt on ? Oh , seda saaks pikalt seletada , aga ma olen sõnasepp ja ütlen lühidalt . see on lugu , mis seletab kõik ära . kõige lihtsamalt väljendades , mis on müüt ? seal on üks selline kultuuriteoreetik üleval , et ta kindlasti lugenud pikalt selle kohta , et ta võiks nagu , mis on mütoloogiad ja müüdid . aga lugu tegelikult on , kreeka keeles on lugu , müüt . lugu , mis seletab kõik ära . me võime tegelikult piiblist ka öelda , et loomismüüt on  see , kuidas maailm luuakse või Jeesuse ristisurm , ülestõusmine , lunastusmüüt , isegi mitte halvas mõttes , lugu , mis seletab kõik ära meie jaoks . Need on , ütleks siis , kui nad on müüdid , siis nad vastavad tõele , aga on siis sellised halvad müüdid ka , kus me nagu pöördume , et mis eksitavad meid . kui sa laiemalt vaatad , noh , mis oli müüt enne teist maailmasõda ja Hitleri Saksamaal , juudid on kõiges süüdi . Nemad on vaenlased , on lugu , mis seletab ära kõik meie hädad . see õigustab pattu , tulemus holokaust . ma tean , ma lähen väga libedale ja õrnale jääle praegu , aga tänapäeval on ka selles mõttes , et näiteks on vasakliberaalne homoagenda on kusagil , võtab üle nagu . et see on ka natuke müüt , ta on väike müüt , aga ta on ka mingisugune tegelane . mis ma tahan öelda , on see , et
kui Paulus ütles siin, kõditavad nende kõrvu, nad otsivad enda himude järgi õpetajad, kes kõditavad nende kõrvu. Teate, mis asi see on? See on see, kui meie sügelevad kõrvad otsivad meie tugevate tunnetega sobivaid autoriteete, kes siis pakuvad õigustuse sellistele valikutele ja hoiakutele, millesse Jeesus meid ei ole kutsunud. Nad pakuvad meile lahendusi selliseid lihtsaid, et nüüd viskame need välja, need jätame sisse ja siis on meil puhas riik. Aga ei ole, meil on puhas südant vaja, millest kasvab välja Jumala riik. Nii et tulles siis tänapäeva poliitika juurde, ma ei tea, vist kandidaadid seatakse üles ja varsti saab valida allika kogudus aastapäeval. Nii et väga olulise päeva on valinud. Mu küsimus sulle täna, et kas sa annad toetushääle armust, teades, et see vend võde on patune ju. Või annad sa hääle, sest see partei või liikumine pakub tuge mõnele sinu pahele ja kõlab sellega kaasa. Sest on teoloogilised sellised valeõpetused, on ka ideoloogilised. Me elame selles ühiskonnas, avatud ühiskonnas ja ka need õpetajad, parteiliidrid ja muud kõditavad meie kõrvu. Ja solgivad meie teoloogiat. Teine kord. Minu oma ka. Punkt üks on minu mõelest see, et kõik parteid, kes meil on, kõigi nende programmides ja inimestes ja siin edasi, seal leidub asju, mis Jumala riigiga väga hästi sobivad kokku. Super hästi. Ja ühiskonnas on hea mõju tunda. Kui Jumal ikka võtaks oma õnnistus ära, nagu asjad läheksid ikkagi väga halvaks, väga ruttu. Et see sool tegelikult on igal pool olemas. Aga punkt kaks on see, et kõik erakonnad kõditavad kõrvu mõne müüdiga ka. Mingi loo või mingisuguse sellise narratiiviga, mis nagu apelleerib sellisele meie sellisele kehvale poolele, kus me tunneme, et mu patt on tegelikult natuke õigustatud ka. Et ole hästi tähelepanelik. Mul oli tohutu kiusatus siin oma seletus välja tuua lause nimepidi. Et võtame ette, võtame need sotsid ja võtame ekre ja oi, võtame need Eesti 200 ja kõik, kes meil on siin niimoodi. Aga ma ei tee seda. Ma ei taha reeta enda eelistusi. Siis ei kutsuta enam jutlustama. Ma pean kõigile meeldima. Ja see on tohutu vaev. Aga kui võtame näiteks katoliiklastel on 7 surmapattu, eks ole. Kui sa võtad, et milline on partei, kes appeleerib inimeste uhkusele, ahnusele, ihadele, laiskusele, aplusele, vihkamisele, või kadedusele. No ma ei tea, kas sul tulid nagu need logod ette või? No võibolla tulid, ma ei tea. Ja ma ei tea, kas sa oled üldse tegelikult pädev hindama neid asju. Aga mis ma tahan öelda on see, et me peame selles poliitilise elus ka, võibolla isegi aktiivselt teed seda. Mis on minust on väga okei. See on super, kui kristlased on kusagil parteides ka ajavad oma asju, kehastades Jumala riigi väärtusi. Aga nii nagu Iisraeli rahval see lootus Jeesuse peale, et ta tuleb ja väevõimuga pühib selle asja puhtaks, see ei olnud hea lootus, siis ka meie lootus ei peaks olema, et kuulge, et saame omad pukki ja küll siis on, nagu siis on väga kift, siis on nagu Jumala riik palju lähemal. Nagu ei ole ju. Ja ära lase ennast eksitada, kui kasutatakse sõnapaari kristlikud väärtused hästi lihtsalt ja siis tegelikult sa vaatad, et ta nagu väga hästi ei kehasta neid, aga retoorikas on tubli, et siin on vastuolu. Sõnapaari kristlikud väärtused mainimine ei ole evangeeliumi kuulutamine. Teinekord see lihtsalt kõditab meie kõrvu. Ja siis me oleme mingi konksu otsas ja sipleme nagu kalad mingisuguses ideoloogias, kus me tegelikult võibolla ei tahaks olla. Ma ajan meelega natuke ümmargust juttu, et sa teeksid oma järjeldused ise. Ma ei taha reeta oma eelistusi, nagu ma ütlesin. Ma ei tea isegi, kas mul nüüd on. Ma veel tegelikult ei oska valida. Ja mina valin Tallinnas, sõbrad, nagu ka teie. Ja teie valite minu koguduse koostööpartnerit tulevast. Nii et nüüd ma räägin teile 15 minutit. Olete te nagu enam vähem kaasas ja või kas ma olen nagu evangeeliumis ja terves õpetuses või tegelikult ma olen ise panen ka juba täitsa, ma ei tea kuhu. Selgub pärast.
kuhu sa maandad oma jutu ? Ma lihtsalt, ma tahan seda öelda, et need poliitilised hoiakud, mis meil on, need kõigil on erinevad meil. Et need on meie südame peegeldused. Ja meie teoloogilised vaated. Need on teinekord mõjutatud ilmalike liikumiste, huvigruppide, igast, ma ei tea, ideoloogiliste suunamudijate ja vahel aferistide poolt. See oli liiga palju igasugused sõnu. See, kuidas me, mida me arvame Jumalast, teinekord on mõjutatud ka maistest liikumistest. Meil kõigil on oma taustsüsteem, mis hoiakuid kujundab ja sellepärast tuleb hästi tähelepanelik ja aus olla enda vastu. On päris nagu südame juureni ei ole läinudki, sest see küsimus on, et okei, nad kalduvad tervest õpetusest kõrvale. Peaks küsima, et miks? Miks me teeme seda? Miks kaldutakse teinekord käsumeelsusse, käsuõpetusse? Ma arvan, üks põhjustest on see, et see loob tunde, et kontroll on meie käes. Kui reeglid on paigas, ma olen teinud punkt, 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 väga hea, ma olen tubli, ma olen õiges seisus, kontroll on minu käes. Arm on kuidagi nagu imelik siukene, et nagu kõigub kuidagi. Et Jumal kannab siin niimoodi, et sa ei seisa lihtsalt ühe koha peal. Arm loksutab teinekord. Kontroll enda käes. Natuke käsumeelsust on mugav. Tuleb aeg, mille nad ei salli tervet õpetust. Sallimatus, võt, see on selline, ühed on sallivad ja teised on sallimatud. Meil üldse üsna mustvalge on see ühiskonnas, eks ole. Aga mida see mitte sallimine tähendab? See tähendab, ei kannata välja. Ei kanna välja. Ei kanna välja evangeeliumi. Ja teate, see on sellepärast, ma arvan, et armastus on raske. Nii hea oleks oma õpetuse järgi panna inimesed lahtritesse, kes kõlbab, kes mitte, ei kõlba, ei pea armastama. Võin olla, noh, täitsa, sa ei ole õiges mees. Armastada on raske. Ja sellepärast on ka meie kõrvad vajavad nagu selliseid lugusid, mis ütlevad, et tegelikult nagu, et sa ei peagi väga armastama. Ja see ei toimu otsesõnu niimoodi, vaid see toimub südame tasandil. Siin tekib see tunne, et mul võibki otsa saada. Armastada on raske. Ma käisin hiljuti ühes päris keerulises olukorras, kutsuti palvetama. Haige inimese pärast. Ma ei tea, mis sellest loost saab. Ja siis sinna minnes ma tuli meelde lugu, kuidas kui ma olin väike ja ma olin vast pöördunud kusagil Kohilas, siis ma ütlesin oma vanaemale, kuidagi nii tuline olin, ma tahan saada missionäriks. Ma tahan missionäriks saada. Ja mul tuli see lugu meelde, seepärast ma tundsin, et ma olen saanud selleks, kelleks ma tahtsin väikest peast saada. Sest see on päris asi. Sul on väga suur probleem, uskmatu inimene kutsub palvetama ja sa lähed. Kui ma lähen pühapäeval jutlustama, mul ei ole sellest tunnet, et ma olen missionär. See on teinekord nii rutiinne või tekitab kahtlusi, mis asi see üldse on. Aga see on päris asi. Ja ma olin kuidagi väga äksi täis ja mõtlesin, mis kõik juhtub ja nii ja naa. Aga see palve ja kõik asi, see oli abstraktne minu jaoks. Ja siis ma olin nende inimeste juures ja tegelesin haigega ja palvetasin ja vestlesin. Ja üks õudne asi juhtus. Ma hakkasin seda inimest armastama. Ja mu süda läks raskeks. Nii kerge on minna abstraktse teenijana kusagil olukorda, et ma olen missionär, ma palvetan, nii asjad hakkavad juhtuma. Ja siis lähed koju tagasi ja tunned, et selle olukorra raskus ja selle armastuse suurus, mis Jumalal on nende vastu, see mõjutab mu südant, nii et mu süda läks raskeks armastusest. Ja tegelikult see on hea ja õige asi, aga armastada on raske teinekord. Ja sellepärast me tahame nagu selliseid õpetusi, mis ütleks, et tegelikult sa ei pea väga palju armastama. On okei ka muid tundeid tunda. Nii. Mul on pool tundi veel. Tegelikult ei ole. Inimesed pöörduvad müütide poole, tervest õpetusest kõrvale. Paulus ei jäta oma kaastöölist ja õpilast lihtsalt sellega, ta ütleb,
väga lihtsalt. Sina ole igati kaine, kannata kurja, tee evangeeliumi kuulutaja tööd. Tal on lahendus ka, ole kaine. Sina ka, ole kaine. Ära lase ennast mõjutada sellest, mis ümberitsev selline maailm pakub. Väga õigesti Kristian ütles, nagu, et, noh, et pelgupaik Jumala juures, see teeb kaineks. Mitte, et sa lased nagu liiga palju asju sisse endale. Et nendest lugudest, mis külvavad segadust, ärevust, viha, pea käib ringi, sealt nagu purjus peaaegu. Ja hakkad lolli juttu kaema. Minuga on seda küll juhtunud. Ole kaine, ütleb Jumala sõna. Ära lase ennast mõjutada, ära lase ennast tuikuma panna. Kannata kurja. Mida see tähendab? See kõik, mis me ümber toimub, mis tahab meid nagu õigest rajast kõrvale kallutada, see põhjustab valu. See põhjustab valu. Aga seda valu tunda tähendab olla Jumala tahtes. Teine kord Jumala tahtes olem tähendab, et ongi valus. Et kannatad. Ja kui me seda kogeme, siis meil teine kord tekib tunne, et kas Jumal on kaugel või mis toimub. Aga ei ole. Ta on väga lähedal. Ta on kannatav Jumal ise. Kannata kurja. See on õige valu. See on valus hoida keelt hammaste taga Facebooki kommentaariumis, kus kõik ajavad täieliku kelvast. Aga tuleb ära kannatada teine kord. Ja tee evangeeliumi kuulutaja tööd. Ma arvan, väga oluline meeldetuletus mulle endale ja kogudustele on see, et selle asemel, et teha evangeeliumi kuulutaja tööd, me tahame elada meeleavaldajate elu. Õigused on riivatud, see ja too, jube paha on, mis iganes. Mingid asjad on väga reaalsed, mis tekitavad trotsi ja ma arvan, väga õiglaselt teine kord. Aga kui me evangeeliumi kuulutaja töö jätame tegemata, siis see meeleavaldus on nagu täitsa mõtetu. Tee evangeeliumi kuulutaja tööd. Ela Jeesust välja ja räägi temast. Kuulutaja töö meile seondub sellega, et läheme siit tänavale ja siis me võib-olla sinna Selverisse nööbist kinni ja räägime Jeesusest inimesele, kes teda ei tunne. Ja see on väga õige. Aga siin kirjas Timoteusele, ma arvan, peetakse esmalt silmas kogudust. Kui on lugusid, mis kalduvad kõrvale tõest, tuleb rääkida õiget lugu. Ja kuna ma ütlesin, et miks me kaldume kõrvale, see hakkab meie enda südamest. Süda kaldub kõrvale, siis tuleb minna sügavamale. See kuulutaja töö algab meie enda sees. Millal sa viimati endale evangeeliumi kuulutasid? Nagu tõesti. Kuidas sa räägid Jumala sõna teistele, kui sa ei võta seda kuidagi ise nagu isiklikult? Ei saa niimoodi. Ja me teame oma pattu kõige rohkem. Ongi raske rääkida, sellepärast, et tapik enema tean, mihoke me ölakas kaarel on. Aga meil tuleb seda sisimas uskuda, see nõuab tööd. Evangeeliumi kuulutaja töö, see on nagu, teilikult näed nagu vaeva, see nõuab meeldetuletamist, läbimõtlemist, tähelepanelikust, kuhu ma olen kaldumas, kus kohas ma ei usu üldse Jumalat. Mida ma mõtlen, miks ma niimoodi mõtlen ja tunnen? Evangeelium ei tule lihtsalt niisama meie sisse, see on töö. Püha vaimu kaudu ta, Jumal teeb selle, annab selle väe, selle kogemuse, aga see on töö ka. Minu, kui Kalamägi räägib, siis on kõik palju lihtsam. Väljame tuleb, see on töö. Baptist. Kohe näha. Ma ütlesin, armastus on raske, aga teate, mis asi on. Minu mõelest on kerge. Ja just kogudusega koos on kerge. Lasta kui Jumalal armastada, sest tema jaksab. Ma ei tea, Jumala jaoks on ka armastus ilmselt raske, aga ta nagu kannab selle välja. Ta ei ole sallimatu. Nii et üks asi, mida ma olen täna siin kogenud, on Jumal on armastus. Ta armastab seda kogudust ja ma sain osa sellest ja see on eesõigus. Ja see inspireerib tööd tegema, see annab jõu uuesti minna ja rääkida evangeeliumi. Esmalt endale, siis kogudusele ja siis maailmale. Need kõik tasandid on väga olulised. Nii et...
räägi Jeesusest ja kutsuda sellesse olukorda, kus sa oled. Ehk lihtsalt palveta. Aamen. Kes meist nüüd palvetab? Lubatakse või? Ma arvan, et te olete pikalt istunud. Et võime seista. Isa taevas, me tuleme Jeesuse ette ja tänu Jeesuse nimele oma palvetega sinu juurde. Ja sa näed minu tänast juttu ka, sõnasepp või mitte, see ei ole üldse tähtis. Ja siin on olnud head sõna ja võibolla siin on olnud raiheina ka, mis on lihtsalt minu peast kuskilt tulnud. Ma tänan, et sina aitad vahet teha igal südamel ja kasvama läheb ainult see, mis on kasulik. Isa, ma palun tõesti, et selle koguduse inimeste ja nende sõprade südamed oleksid avatud sinu häälele, oleksid heaks põllumaaks sinu sõnale ja oleksid hästi kaitstud igasuguste selliste rajutuulte eest, mis tulevad teiste õpetuste või tugevate autoriteetide või mis iganes kujul, Jumal, mis tahavad meid nagu eemale viia evangeeliumi kuulutamise tööst. Jeesus, me tahame nagu lukku panna oma südame tühjadele vaidlustele ja väitlustele ja lihtsalt olla sinu ees ja öelda, et Jeesus, sinu armust piisab meile. Sinu arm tõstab meid Jumala ette, isa ette, teeb meid Jumala lasteks ja sellele ei ole mitte midagi lisada. Sa näed neid aegu, kus me oleme. Kiusatus on mõne öelda, et jube rasked ja halvad ajad on. On raskust ka ja on halbu asju, aga Jumal, sinu riik elab ja õitseb ja kasvab väga erinevate olukordade läbi ja siin see pastori läbi ja Elle läbi ja kõigi nende inimeste läbi, kes siin ülistavad ja teenivad. Jumal, ma palun, et tõesti selle koguduse mõju läbi Jumala riigi kuulutuse võiks siin vallas kasvada, sest see vajab seda tohutult. Jumal, sa näed, mul on endal sõpru siin vallas väga mitmed, kes siin ei tunne. Lihtsalt ma panen nad täna sinu ette. Sa näed neid palveid, mis ma olen palunud nende pärast. Jumal, ma palun, et mõni neist leiaks tee sellesse kogudusse, sest sa armastad neid. Ja kui me täna oleme ka kogenud, et ai, süda sai natuke nagu mustaks või määrivatest asjadest räägime ka, siis aita, et tänasest me võtame kaasa, et me oleme puhta südamega. Tänu sellele, et Jeesus, sina oled meid puhastanud. Õnnista meid kõiki väga. Jeesuse nimel. Aamen.